Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Waangalizi wa televizio ya twaifa, assalamu alaikum. Zinu nde zilale rarko mweleshani e taarifa habari ya usiku. E raisi wa jamhuri Azali Assoumani hatriya ndziani ha namna rasmi e mfumnne inu ihuretaji ze hazi zahe le tengwe la Afrika uhusu hubarikisha ze sharia. Ubulwa mfumnne inu iho Moroni, mtwalaa wadunga ze faliki ya uona e namna entsi ijibaliyao uhusu ye mastehi yaho mrwaliano baina yahe mdrumme ne mdrumshe. Zila nde ze mada muhimu zapanga e taarifa habari ya leo. E raisi wa jamhuri Azali Assoumani hatriya ndziani ha namna rasmi e mfumnne inu ihuretaji ze hazi zahe le tengwe la Afrika uhusu hubarikisha ze sharia. O ujumbe wahe le tengwe linu ngu pvanu tsi dju ili uona e daraja ya Komori ijibaliyao harumwa ho stehi ze sharia ili ubarikisha utulivu na amani pvanu tsi dju, sawa wajau ne ze ntsi za Afrika zontsi. Shafa Maruf na Salim Zarkashi. Le tengwe la Afrika lihusu ze sharia ngilo na wajau wo urumwa wo usaidia zintsi zahe le bara zihundrane na nkuliyo za nkiba zidjo urwaliya wajau utulivu wa siasa na maendeleo usoni. Harumwa ze hazi waendeleyao nizo hunu Komori, inu namna ya huja washeuze e madhwamana wahe yentsi uhusu e mastehi yahe ze sharia baada e maha ya yahe le bara ngazende ho mva unu ili wo ujumbe wa Afrika warambuwe e daraja ya amani no utulivu zakantsi pvanu tsi dju. Lazima rifanye batainu ya uka leo inu rike na ntsi ya amani, rike na ntsi ya uenshi pvwadzima, rike na ntsi ya uka leo inu ngaridjo ukaya ndrongoo kadha ngazitsanganyao na rende. Ndrongoo tsa kadha karitsanga, enu kaufanyaje rike ntsi leo rizangalie, izo ndizo kaupvehondwa maipu leo. Wadje wa évaluer e namna he maesha yaliyo hunu, upande wa siasa, upande wa ekonomi, eka ndo kaufanyaje hata leo inu, ye neema Mwenyezi Mungu arinka ya amani. Hau ze dhwamana rankiwazo, rifanye rizibaliye. Hata maudu, o wana hatru riwanike, rike na mwori wone ndro, haka wangazamba ukaya, kairi wona ndro, hana uhundrwa ni ndro. Ndo shelezi za yauka, le tengwe la Afrika linikiwa e nafasi ni dhwamana yahe yentsi, ili warambuwe ze dasturi za sharia zibaliyao e Komori. E Afrika irenge tsena à travers e mkentsi unu, yaani organisation ini, wahentsi plateforme ikao amba isitsongesa zintsi za Afrika uzo uzo, harimwa zi, wani warongolao e daula, zi pouvoir politique, zi parti politique, zi société civile, wantru waparane ili washinde wa évaluer e démocratie harimwa zintsi zontsi pia, wantru wadjo wafanye critique, be tsena wantru wafanye na proposition ili itsongese démocratie na e bonne gouvernance zipvuwe ngao. Harumwa muda wa ntsiku 10, o wataalamu wahe le bara la Afrika uhusu e maswilaha yahe sharia ngwadjo ujimiza hazi harumwa ye zisiwa, ili warambuwe haina zizingiri ziliyo, zidjo henda mwendo zitriye taabu ye amani no usalama. Na ze faliki zahe le tengwe linu, ndo ulatsa haina mivurano ya sharia usoni mwa zintsi zahe Afrika. Siti Henri Fati Sharif harendeha nde consul wa Farantsa iho Mwali. E hafla mabadiliano yendeleya e mfumoraru ya djana, hadhwiri mwe balozi wahe ntsi ya Farantsa, Sylvain Riquet, ne muhafidhu wa lisiwa la Mwali, Mohamed Fazul. Hadisati ya Litamu na Zaharia Madikasi. E balozi wa Farantsa hunu Komori, Sylvain Riquet, aka harimwa ziara za hazi hunu Mwali ha mara ya pvili rangu apvolwa zidhwamana zinu. Shabaha usoni mwahe, sha ufanya mahadisi na e muhafidhu wa ishisiwa Mohamed Said Fazul, na e marongozi yao yaka washiha harimwa muhifadhi wa ulanga ili bundo la ishisiwa, umjadidisho iswiha ya iwakazi be wajau, na umfanyo wa ipori ya Mbwangoma. Barnamaji zifikiriwao haramiwa mali na likungumanyo la maendeleo usoni la Shifarantsa AFD, harimwa omkentsi unu wajau, ibalozi wa Farantsa hunu Komori aenesa omdjitoleo wahe wa udungia ezi barnamaji za maendeleo usoni za intsi ya Komori. Muhuu wa ishisiwa Mohamed Said Fazul aenesa yauka omkentsi unu ngo una mana na ishisiwa sha Mwali. Ridja riko discuter zo zi intéresseo Zishuhuli, yaani izo zidjibiwa imaraya. Yaani wo nde muamala wa imaraya yo, yaani nde maesha ya imaraya, nde ruka lagoa. Ili haraka wao waone upande wadjoshinda ha upesi warisaidie. Lagoa iporo effectivement, mana wao ngwana fuvu la mali. Walitia, walisaidia harumwa iporo iyo. Bo ngeromba mda utso hale, amba iporo. Olewa, ikao itsongia ndziani, ngomdjo amba iporo udjo ifanya itsi nongo tu wandru mingo zindru wa jardin be, ka mitwala, mitwala déjà fanyiwa, bo amfikira basi anu nde wenda harumwa izitrendwa, na izitrendwa izo, bo mataalamu wandru renga pia zindrongo wazitsanganisa, udja mdja lance, ulance wa appel d'offre, bo zi wandru wadja watsahuwa i entreprise ya lazimu idje ifanye bo ngeri. Isi pvanu na umwando wa i mwaha 2023, ngerifikiri amba ritsoshinda ripare djabu, na ukamba izi ndrongo zidémarre kamwe zinge ndziani. Ili djio la mfumoraru inu, hafla ya Mhadji Sharif, ahentsiwa nde konswili baanda ya marehemu Nourdine Ahmed Matwar, ikao afarikiana na idunia ha uwade wa Covid-19, omwaha wa 2020. Shabaha usoni mwao, wa urenga dakika moja ya umbeleshea maghfira. Harumwa ehutuba yahe, balozi wa Farantsa hunu Komori aesheledza ezi hazi zimlindao konswili wa nyumeni inu. Arfati Mhadji Sharif aenesa efuraha yahe ha epvo atsahulwa, na uenesa ya uka nge Mwenyezi Mungu ashinde adjibu emahutadjio yalindiliwao. Ndjopvendza niheka nguvu ndrongo yaswana na wana wa Mwali ya harumwa i service iyo, amba ndjodjuwa wami harumwa i niveau yangu nishinde niifanye, ntso ifanya. Yo tsina ushinda uka isi harumwa zi mission zangu, wapvo tsina udjuwa nazifanye. Voilà, iyo nde indrongo ndjoshinda ndrongo isuku ya leo. En tout cas, tsi mshukuriyo l'ambassade de France kwa nipva confiance harumwa hazi mauri djama iyo, hauka iyo question ya confiance. Kabla ya uhentsiwa maha mitsanu, hauka konswili wa hunu Mwali, Arfati Mhadji Sharif, afanya hazi ha idara nyingi, minhum nde idara ya SOGEM, FADESIM, be wadjau wande na ufanya hazi harumwa ibarnamaji ya maendeleo usoni iriwao PIDC. Hama nde namna ramonesani harumwa itaarifa habari ya djana, iraisi wa jamhuri Azali Assoumani hazuru le daula ORTC emfumoraru. Shabaha haendelea na mahadisi ndaye na watrangazadji wa le daho ikao mada zindji zika baoni, mengoni mwa izo nde misafara yaendelea nayo omwezi wa septembre. Mohamed Mwinyali. Omwando wahe mahadisi, Raisi Azali Assoumani yakubalia owatrangazadji wa ORTC emfumoraru inu, hadhukuru ze natija zalawa oharumwa emisafara ikao hendelea nayo omwezi wa septembre wapvira, nana emionano ikao hendelea nayo iho New York, bavuni mwa omkutano wa 77 wahe jumuiya madaula, udjiliya wadjau emionano ikao hendelea nayo iho Tokyo pvontsi dju ya Japon, mahalani ikao hadjibu ye malaliko rasmi yahe madhwamana wahe ntsi inu, oharumwa ye madziho rasmi yahe waziri wa handa mzamani wahe ntsi inu, Shinzo Abe, yafarikiana ne dunia omwezi wa juillet wapvira. Ndo udjuwa ukaya Raisi Azali Assoumani halahikiwa iho Tokyo ne mfaume wahe ntsi inu, nana e waziri wa handa wongozi wa sirikali ya Japan. Ne mahadisi ya Azali Assoumani ne madhwamana wanu yakanyamiliya hakuu hudjumwa hubarikisha emishirikiano ya ankiba baina ya Moroni na Tokyo. Japon bala udunga ndzi hali. Madame la station terrienne ya kahuni ya téléphone, odo ihantsi. Japon wafanya école de pêche ya Mwali. Japon warinka untso hole, ya mba uka eri, ya mapesa yao. Lazima yandjie, harumwa hazi zindji, za udévelopper ntsi. E Japon abaha, nga wendru shambwa INRAP, institut ya contrôle leo ni ze produits, odo ifinanceo. Ani ngwa una projet zindji wandzo wazifinance. Wange riwonana, sha tsi uditse na tsi undru utukufu ona na Premier Ministre. Uliwaba hainu, urishiliana ndonondo, ka lazima relancer coopération iyo. Donc, tsiwambia uka dans le cadre ya émergence yahatru, rifanya conférence Paris. Donc, wakubali ka wadjoni nga funvu. Mada muhimu ya saya yanyamiliwa oharumwa mahadisi yahe mhuu wahe daula no watrangazadji wa ORTC, ndele suala lahusu ye maesha madziro ikao yawamia owakomori owakati unu, hasibabu ndo mpando waheze thamani zaheze madukhuli mshindzi. Na Raisi Azali Assoumani hajawabu haesheleza ukaya ye sirikali ya itrendeyao warenge azma mbali na mbali ili uhafifisha ze ndroso zaha wakomori uhusu le suala linu. Ndo heshelezi za wadja ukaya ye mhuu wahe dola kabla ya hwendelea New York na iho Tokyo, amma haonana ne balozi wahe Marekani usoni mwa Umoja wa Afrika ikao e makazi yahe ya Addis Ababa, mdji wa ezi wahe Ethiopia, mahalani ikao wadjau ndo hulio e makazi yaho Umoja wa Afrika. Ne madhwamana wo waili wanyamilia le suala la ubarikisha e mishirikiano ilio baina ya Moroni na Washington. Harumwa mradji nawe taarifa habari, ngaridjo onesa uka shama lidjulwao he le dzina la AJAC lidjitekeleza e mfumbili ya djana ho mdjini Fumbuni, mfumbili ya juzi samahani, ho mdjini Fumbuni, ha uhashirisha djumwa omuhimu wa mruka mustaarabu. Wandru wa mdji warenge funvu ha windji ili urenga ujuzi wa zaidi. Donc, rihundru fikira yakana rifanye promotion yahe rôle yahe intellectuel wahe mabavu. Randisa ho mdjini Fumbuni, ngarumbao Mungu, rizunguliha mwe Ngazidja mabavu kamili, shinde ridjuwe, ipvanu intellectuel wa indo, ipvanu ndrongo hindri yalindwa unizo, yeshisongezao ma intellectuel, ramba wa intellectuel hindri. Ukarambe ngapvo ma intellectuel, parce que terme iyo au sens figuré, ngaridjo amba kana kapvatsi. Sha eka ngarenga uhe shikomori, wandru ngaka intellectuel ndo le yasoma, lo cadre, lwena manufaa, lwena gari, yatre mwana likoli nkuu. Sha eka ngaridjo hamo mnofu wa mndru intellectuel, namna définition ya kadembabi ya apporter, izo yalindwa unizo ya badila mo mdji ya améliorer, ngaridjo amba kana hamo le bavu kapvatsi ma intellectuel. Ubulwa mfumne inu iho Moroni, mtwalaa wadunga ifaliki ya uona enamna entsi idjibaliyao uhusu emastehi yaho mrwaliano baina yahe mdrume ne mdrumshe. Inu barnamaji yandaliwao ne jamu ya madaula na uharamiwa mali ne Banki ya Afrika ya Maendeleo. Baada maha miraru ya tabhith, ili wahundrane ne zendrongo za ladhimu, harimwa inu iparwao, lele picha laho usawa baina yahe mdrume ne mdrumshe hunu Komori, o wakati wa utria mhono le katiba linu uja. Ha ubakisha harimwa o mdjitosho wahe mdrumshe Mkomori, ne namna ya mnyeshi yahe mdrumshe, harimwa ze pande zontsi, o warenga funvu harimwa ze hazi, wafanya mdjimliso wahe shiyo ili wakena upezwa matso wahe namna ye shiyo shapangwa. Mdrumshe nge mhara hundjia harumwa ze prise de décision. Ngapvo zizingiri zindji ikao yani ngazi, yani ngudjambiliyo yeye uka zimzililia, halafu katsushinda ya basawa haula uhara. Na ila volonté politique yahe ntsi, parce que ze texte pia ngizo, za uhifadhwi mdrumshe, za umtsongeza ya basauhe, za sha ibakisha daula mdrumiyo. Hulawana ne kumsera dhwaminishiwa usawa baina yahe mdrume ne mdrumshe, ndrongo zindji ngizo tsongeza ye mdrumshe katsushinda ya basauha pvanu ntsi dju. No wakati uja, wa uhundria shawiri le suala linu. Ze fikira izo pia, izo rizirenge nao, halafu ndo uonesa izo rihombao, ndo kaya makungumanyo walo harumwa entsi, washinde warisaidie, yao usomesa hako wandru washe, hau hashirisha hako wandru washe, ya ukaya entsi yahatru inu, inu yahe mdrume ne mdrumshe, yapvo lazimu rifunge nkabwa mbondzi, ili riendelee ne mbasaho wahe ntsi yahatru. Harumwa ye hutuba yahahe yaitekeleza ye waziri ya dhwaminishiwa wo ununu, haonesa ze ngayo zapvulwa ne madhwamana wahe daula, ili uruhusu ye mdrumshe yarenge funvu harimwa ye marengwe ya mkato shawiri. Haini wakati le katiba linu lidjo utwa mhono, yapvo ye ntsi ngiyo na barnamaji ya twaifa, idjo uruhusu ye makungumanyo yontsi yasaidiyao ye ntsi, waunge mhono ye mbwana yahe mdrumshe, harimwa wo mbasauho hahe. Omdji wa likoli waho wanazioni waho ulozi ho Ndzuwani uyendelea mfumoraru ya djana. Omdji hudumu ne barnamaji ya msomo nde ze ndrongoo zaka ufanyishiha harumwa usiku wa mwando waho mwaha wa 2022, 2023. Djunaina Andjib na Idham Swalihi. Nde namna iyo, ngiyo likoli ya wanazioni wa imadrasa ya malozi yahe ya Mirontsi wendelea mfumonne ini tarehi 11 ya Oktobru. Hazini, kabla wanazioni ya uhandisa msomo, wafanya ziara harumwa ezumba mbali na mbali, watsodjao wasome. Na wao waenyesewa izinyumba za baridi, zivideti za hudjosomesa namna ya huvinga zimarkabu, be wadjao waenyesewa upvahanu zimpwedza zitrulwao mosi na zifi. Unu mwaha wapara ibahati kawatsitsa zifuraha zao. Trongo na jivana ekolini, tsisifiwa na wanazioni wengi, au tsisifiwa na trongo nyengi, amba pvo wantru wala pvani wapara hazi, ilo amba lo siruhusu waendesa maesha yao. Na ini hazi ilo amba rangu titi nangu, tsikana irevo amba sibidi na itrena nifanye mécanique maritime. Moja mengoni mwa wanazioni mzamani asomea lekoli pvani, bwana Shadhuli Abdou Madi, apara ya manufaa atabuwa leo yini mkabala mahsus Sadampwani ya uhani ha mpwedza na uho hafi. Na waye arongodza mpavi wanyawe ha hulatsaji wantru wasitame hazi za sirikali. Nambe mbane wao wasikesi mba tumeni mbali mba de sirikali de renge baha. Mana sirikali ibali ya mpumu. Hao wantru wasoma wengi wazingidza. Na si raluka mani rapare bahati rashafanya ulozi, rahaba harumwa kapvamna na trongo. Trongo zofanya pvapvo ripare maesha za nyengi da. Ja nyengi pvapvo hali kapvana tana trongo rasa harumwa bahari. Pvapvo si mbio wananya. Amba ne wake modo wami. Mba mi pvo nala école de pêche. Rapare bahati rasoma na majapone wakapvani. Pare bahati wa. Ndiri ya majapone wa alhamdulillah mami. Warapva izi elimu za mbali na mbali. Upande wahe ulozi, na uhafadhi, fiyo mlozi uyo. Nwambe wananyangu mbane, risikesi rapvangase mihono. Na jue tuka, madrasa ya Malozi ini itowa wanazioni wengi harumwa masiwa ya Komori, mengoni mwao pvwa wabuwa hazi za nafsia, pvwa wadunga hazi za malozi ha hudjiruma, na baadhwi wafanyao hazi za baharia harumwa zimarkabu. Ho munasaba wa humdjo likoli wa ho wana, ele shama lambwao Uzuri wa Dini lende na ustakabadhisha zana za usomea usoni mwa wana yatima 50 wa Ngazidja. Zinu zifanyishiha Mwali na Ndzuwani kabla ya Ngazidja. Uzuri wa Dini wa usaidia wana yatima 100 haina mwaha. Ze kit ikao ngaritoao leo yahusu e rentrée ya ho wana, inu ngaritoao aswili swafi de wana ikao si uangalia heni mwezi yahusu wala wana ma orphelins, ikao ngasina ra hunu Ngazidja, ra Mwali, ra Ndzuwani. Sha leo de tour ya hunu Ngazidja de yahaja, ikao sina hisabu sha wana 50 hunu Ngazidja ikao ro uangalia, harumwa yahusu shahula, hau yahusu rentrée. Harumwa e masiwa kamili, apvo ngasina wana 100. Mana ngasina 50 hunu, ngasina 25 Mwali, ngasina 25 Anjouan. Wao raka warenga e mayatima rihantsi, harumwa critère ya ukana pvanu ngapvo mayatima ikao udjishinda, montsi, ngapvo mayatima ikao ngwao na âge ikao ngwadjoshinda wafanye tartibu ya uka wadjirume, ngapvo mayatima ikao ushinda waangaliwa no wawazaya, ushinda wafanya hazi, après karina udja leo rangalie ila ikao ngwadjishinda na ngapvo watsu udjishinda. Rilimite ya ukana entre ya 1 an hata uwaswili 12 ans, au de mayatima ikao ngariwaangaliao hunu harumwa e shama. Ho munasaba wa usiku wa dunia waho wawade zitswa, shama lambwao Espoir liono le djuwa umuhimu wahalo ndo usaidia na uhifadhwi owandru watsutimia ankili. Zihabiliwa emfumnne inu harumwa mkontsi wakawendelea iho Hôtel Retaj. Nordin Said na Mustafa Abubakar wakahadhir. Eshama shinu tsishitungu ha hwandza nidjibu mahutajio ya mwandzani wangu raka usoma pvadzima, rahundra ze diplômes universitaires zahatru pvadzima. Ikao emaesha yadja yabadiliha hasibabu uwade wa msiha, na harendeha mwade ya ankili. Sha kadja paro diwaza wo wandzani wahatru no unanya wahatru, ye hunlaulia nadi, hadja hanitsaha, uka unisaidie, ba ngapvo wandru wandrongozao ho itswani hangu wantaabishao. Baanda ye mahutajio yahe mwandzani wahe, wazalihaniha ye fikra ya upanga le shama la Espoir ili usaidia wasaya walio na mabwade ya nafsi. Holiho ndo unanyile wahe le shama, e madhwamana wahalo wajipanga ili uhuntsanya e matwabibu wahe mabwade ya nafsi ili wasaidie owalio na uhutajifu. Ngapvo pôle ilio El Maarouf idjo occuper ono wandru walo wawade ze ankili, ngapvo association ya mapsychologue, ngapvo na convention za évacuation sanitaire. Riwono uka ngatoshinda rizi rassembler, ili ze ndrongoo zike na forme, zike na structure. Rishinde risaidie owatso grave, washinde waswanyiwa hunu sur place, owalo waupvehwa pvondze, riwahundriye shawiri. Zitanabahilwa ya ukaya, wawade wa nafsi, wohandzo re wahuri, na wo wo uhutadjia madzihiro yatso ya hitswa bahi. Mndru yamenyehe akili, wo mwanadamu yaumbwa, ama ze shawiri ndo zitsaha hunu Komori wao, tsi mpaka wandru watsodo hundrihana na weroha, ike ngwadjalie ke kangwa ya association iyo, sha pvo waone ne madoteri kao pvao, ngarimomba Mungu wadje warisaidie harumwa entsi yahatru. Riwatunde, ritunde neze famille zahao, e mahala wakao yenshi, ka ngatoshinda riwalekezi, zewe hidja hundre pvahanu pvema walale. Wandru waelewe tsena ukana pvanu, ka mndru hamenyehe ankili, pvala kazidjahisa pvala, pvala mndru ulo mwade ankili, yodjua ukana diabète, yodjua ukana kanseri, yodjua ukana manywa hurwa. Ibidi yaswanyiwa hama ndasi, pvo ruko udjuha leo, shitswa ngashindrwao, ngamwendo nao ne docteur. Holiho nde matwabibu wahe mabwade ya nafsi, wandru rambuwa basi, wandru wachafuka, no wababu hawo, ama yanu mabwade yadjao ha namna zindji. Yo udjuwa hudja ha taabu za djili ya mndru ha udziro, usiu mwindji, harara indji, hausa ha udjindji. Ho mndru tanabahi mabadiliho dja yanu, yo muhimu mndru yakurubie twabibu mtaalamu wa mabwade ya nafsi, yaani psychologue. Habari zo pvondze, ngaridjo hwendelea yo Uganda, mahala nikao ngwaendeleao nele dima lahe ntsohole. Yo Farantsa ye waziri wa handa Elisabeth Borne, ha udungana na mawaziri 15, hafanya ziara za hazi za ntsihu mbili iho Alger. Mohamed Mwinyali na Armia Abdou Simba. Robert Sagula, woyi mdzima miongoni mwa walimadji wahe ntsi ya Uganda, wakolima entsohole harumwa mkabala wa Butaleja ulio ho Mashrik. Randzi omwaha 1975, hakaulima entsohole ya kiaswili. Ama, randzi ye sirikali ya Shini yapvenua ebarnamaji ya nyumeni ya ulima entsohole, Sagula na kiasi ya walimadji 3000 wahe ntsi ya Uganda watsanganyiha ili ulima enao ya nyumeni yahe ntsohole yinu. Na hulawana na Robert Sagula, harumwa entsohole ya kiaswili, wakauhundrana na toni ndzima haini nusu yahe shiunga haini wakati wa mavuna, ama rangu wandisa hurumia zenao za nyumeni wakusudiwa ne ntsi ya Shini, ngwashindao wavunu kiasi ya toni 4, ndrongoo ikao ngewajibizao. Yenao ya nyumeni inu ya ulima entsohole ngerumilwao harumwa zaidi ya wandru hazi 100 wa ntsida za hambwani na mashababi watsu washashi ngwarumishihao. Linu ndele bavu yentsohole yaandisa huwalwa. Na enao ya ntsohole inu ikotowa mavuna mendji, yo urenga kiasi ya mezi 4 omwivu hayo, tafauti yahe ntsohole ya aswili ikao yo urenga wakati mwindji hodjo iva. Entsohole, mongoni mwa she ilimo muhimu harumwa entsi ya Uganda. Niyo yo ulimwa no walo na ntsida za hambwani ili ukingia emaesha. Nao, wo uhantsi embapvi wadjo urumia wo na ze ahali zahao. Yentsi ya Uganda ngelimao kiasi ya toni 350,000 zahe ntsohole harumwa mwaha. Woyi nde waziri wa handa wahe daula ya Farantsa, Bibi Elisabeth Borne, nde yalahikiwa emfumoraru inu ne raisi wahe ntsi ya Algérie, Abdelmadjid Tebboune. Na harumwa mdjitamko baada ye mahadisi yahahe naye na raisi wahe ntsi ya Algérie, haonesa ukaya zentsi zo mbili, yaani ye Algérie ne Farantsa, zikubaliana utria nvuu ye mishirikiano yahazo harumwa mpande zindji. Na pvanu ndo pvahanu mikataba 12 takriban yandana utiwa mhono harumwa miva ya ubasau wa ankiba, na na uheza juu o utamaduni no uhususiya ha uvirilia wajau ho djumwa omsomo. Ne waziri wa handa wahe ntsi ya Algérie, Ayman Abderrahmane, hadjitamka wajau ili upvenua ukaya leo inu ye Farantsa ne Algérie wakubaliana udungana harumwa faliki nkuu za nyumeni ha faida yahe matwaifa yo mayili. Ndo udjua ukaya le suala lahe ze visa, ne le suala lahe nkodo yahe Farantsa ne Algérie, o wakati Algérie yakautsaha istiklal, ye masuala yanu yo mayili yarendeha shiba, bainge madhwamana wahe ze ntsi zo mbili wakubaliana uhundra mashawiri upande unu. Habesheleya Rais Macron ngiyo na mwezi wa nusu pvanu, hendeleya na ziara wajau harumwa entsi ya Algérie na halahikiwa ne rais wahe ntsi inu, Abdelmadjid Tebboune. Amma leo inu, e mawaziri, randzi ye Algérie udje Farantsa, hadhwir me mawaziri wa handa wahe ze ntsi zo mbili, waka udunga o mwendo watiwa ndziani ne maraisi wahe ze ntsi zo mbili. Lakini, ngapvo le suala mdzo wajau lahe gaz, suala mdzo la gaz ikao o wakati unu, ye Farantsa ngedjitsahao, na ho mva unu, ze ntsi zo mbili wajau zifikiria namna ya udjo dungana. Ne ziara za bibi waziri wa handa Elisabeth Borne ne mawaziri 15 yadungana nao, nana wahuu wa mashirika 30, zidungu ntsihu mbili iho Algérie na randzi nde masihu yahe mfumoraru inu, wahisa waredjei iho Paris pvo ntsi dju ya Farantsa. Yanu baada uzo yaswila hantsi ndivu na nda zinu kifarantsa zambwao missile. Ne raisi wahe ntsi ya Corée Kim Jong-un ye asubuhi nkudwa mwazi yahe mfumbili inu hadungu e madauzo yanu ili utunda e namna kahwendelea. Na ulawana na taarifa yashanshiwa ne ntsi ya Corée ya Kiblani, waonesa ukaya inu mitayarisho ya kijeshi ya daraja za hadju kabisa ili usheuza e maadui wahe Corée ya Kiblani ya ukaya ye ntsi inu ngiyo na ze nvuu ne djirma ya udjo djidafiu eka itsoka ngapvo wandru wandzo igabili. Na habesheleya e madauzo yanu yadumu baina he mwezi 25 ya septembre uwaswili e tarehi 9 ya octobre yaho mwaha wa 2022 rilo nuwo unu. Ne madhwamana wahe Corée ya Kiblani waonesa ukaya baingi yanu madauzo ya uonesa e daraja heze nvuu ilo ne Corée ya Kiblani harumwa ze silaha za mndro za hatwari, amba linu djawabu wajau wakaulinika ye Marekani ne Corée ya Suheili ne Japan, madama e tarehi 4 ya octobre yaho mwaha unu, wendelewa madauzo wajau ne ze ntsi zinu zo ndraru oharumwa e mipaka yanyisao ze Corée zo mbili. Na karitsi pvwatsina udjuwa ukaya ye madhwamana wahe Corée ya Kiblani o wakati unu wadumisha e madauzo yahe ze missile za daraja ya hadju kabisa, missile ikao eka ngwazilauzao ngazishiliyao ye ntsi ya Japan uduba oharumwa ze nkotso zahe bahari inu, ndrongoo ikao wajau ngezidiyo uzaya ushangavu oharumwa le bavu. Almuradi e madhwamana wa Corée wa Kiblani ngwadjonesa ukaya e safara leo inu wahisa ngwaona djirma ya silaha za mndro za hatwari, na waonesa wajau ukaya kwatsi tengo mbili hozirumia eka itsoka pvwaja sibabu ya urumia e mizinga midziro inu. Hezi habari zo pvondze ndo rikamilisha we taarifa habari. Izabaki ndo mweshelezani ze mada muhimu zaka zaipanga. E raisi wa jamhuri Azali Assoumani hatia ndziani ha namna rasmi e mfumnne inu iho ritadji ze hazi zahe le tengwe la Afrika uhusu hubarikisha ze sharia. Ubulwa e mfumnne inu iho Moroni mtwalaa wadunga e faliki ya uona e namna e ntsi idjibaliyao uhusu ye mastehi yaho mrwaliano baina he mdrume ne mdrumshe. Marahaba mendji wangalizi mwastahamili mwaka pvwadzima nasi na mkamilishe barnamaji ndjema pvwadzima ne ORTC, masihu mema kheri ndo rimbushiriyaoni. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.